Oke, next ya kok ya. Dari @Aldi Maulana Adrianto. Estek Obsesi, mau tanya Kok Freddy dan Bung Arya. Brio lagi nih. Saya ada Brio RS CVT tahun 2021. Beli dari baru. Sekitar 1-2 tahunan muncul bunyi berdecit di daerah depan ketika melewati jalan bergelombang atau berlubang. Saya kira kaki-kakinya. Saya sudah cek beres, katanya semua kaki-kakinya normal. Nah, memang sampai saat ini belum. Ini pun masalahnya si bunyi ini muncul kadang-kadang aja ketika udah dipakai jalan jauh atau udah panas terik. Tapi itu pun nggak selalu muncul bunyinya. Jadi repot pas mau dicek dia nggak bunyi. Kalau belt mesin saya juga cek aman. Kira-kira cek di bagian mana lagi ya? Dan mau 5 tahun ini mobil usia KM 37.000. Masih rendah banget. Rendah banget. Oke, balik lagi. Ini kalau soal bunyi, karena kita nggak tahu juga. Paling bagus sebenarnya mobil digantung. Ini kan ketemu jalan gelombang atau berlubang. Sekarang kan sudah ada mesin shaking, noise detection. Dikasih guncangan, kedengeran bunyi. Iya. Ciledug nanti ada ya kok ya? Mesin shaking ya kok ya? Domo yang sudah ada domo kaki-kakinya juga ada. Iya. Bisa. Oke, paling salah satu alternatifnya itu. Iya benar. Ngecek bunyinya kan dia ngomong jalan bergelombang atau berlubang. Ya udah kita seumpama itu lagi jalan gelombang atau lubang. Kalau nggak itu ya susah akurat ya kan. Lu kalau datang ke bengkel resmi, dia ngomong udah ke bengkel resmi ya. Saya sudah cek beres, katanya semua kaki-kaki normal. Kalau selama itu mobil cuma dilihat di kolong, di center segala macam. Mana paten? Nah itu mana dia. Paten? Kadang kita mesti seolah-olah mobil lagi jalan. Iya. Nah, makanya kalau cek bunyi kadang misalnya nggak ada alat noise detection misalnya, ya mau tak mau kita coba gantung rodanya, kita tes putar tuh, nah cari tahu sumber bunyinya di mana, bisa pakai alat stetoskop yang dokter-dokteran itu yang untuk mekanik ya, nah itu kan kita cari tahu bunyinya di mana. Nah kalau ini kan ketemu jalan gelombang atau berlubang ya mau tak mau kita mesti coba pakai mesin kayak gitu. Betul. Nah, paling itu sih.